Kira-kira mau kah kawin akan laki? Nyarengnya nyahot. Bini siapa itu? Mau lagi kira ngawin akan laki? Oh bo, maukah ngawin akan laki? Maulah ngawin akan laki. Oh nang kerudung kuning. Maulah ngawin akan laki. Mau lah kok. Rata-rata ada mau. Makanya bila ada binian tuh nang mau dengan tulus ikhlas ngawin akan laki, itu termasuk binian yang sulit ditemukan di akhir zaman. Manusia langka atau ulun ada buaya tatamu bibinian minta banyu lawan ulun memintakan laki sidin supaya laki sidin mau bebini. Biasanya datang ke rumah guru minta akan banyu supaya laki kada bebini. Ini lain kebalikannya, guru bari laki ulun banyu supaya mau bebini. Pian kan nyuruh mahaji ulun dengan tulus ikhlas menyuruh inya nang kada mau. Adelih lalaki nang kada mau disuruh. Jangan nyuruh ulun laju pada pesawat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidi waladi adam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi. Ya nabi'il ulumi wal hikam, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan bil lisani yafqahu qawli wa saddid bi jahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tutu, para alim ulama, tutuha masyarakat, segenap para panitia penyelenggara yang ulun muliakan, hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya yang hadir di acara maulid hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari masjid ini kecuali dosa-dosa kita barataan diampuni oleh Allah, serta sabarataan doa-doa kita capat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah, pada malam hari ini kita berkumpul ada di masjid yang mulia ini untuk ikut merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebuah amalan, sebuah pekerjaan yang dikerjakan boleh kapan saja, karena perayaan maulid tidak terbatas hanya di dalam bulan maulid. Mau setiap hari, setiap saat kita menggawi boleh. Bahkan sebahagian orang yang sangat cinta kepada Nabi, mereka menjadikan menyebut Nabi Muhammad sebagai rutinitas wajib. Walau anna amilna kullahinin li ahmada maulidan qad kana wajib. Jikalau kita mengamalkan amalan yang setiap saat amalan itu kita gawi, niscaya menyebut nama Nabi Ahmad, menyebut nama Nabi Muhammad adalah termasuk rutinitas wajib kita. Jadi bila ada orang bacaan maulid di luar daripada bulan maulid, kada apa-apa ya. Biar hendak satahunan, kada apa-apa, siapa nangan. Biar hendak saben malam kami hakun tulakan sarwanan. Tulak parut lapar, bulik parut kanyang. Barakat maulid.
lumayan, alhamdulillah. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Humab leh. Mic ini kawala lagi dinyaringin. Mic ini kawala lagi dinyaringin. Mic na lain mati ini aja sebuting. Nanti kau mangkat. Adalah operatornya adalah. Nah, cek lagi, cek lagi, cek. Bassnya kurangi, treble-nya naikkan. Cek. Storing kurangi sedikit. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, nyaman lo kok. Kada digutak, kada berubah suaranya. Storing kurangi sedikit, belum banyak kurangi. Cek. Angkat tambahi sedikit. Cek. Bassnya kurangi anu aja, trimbal aja angkat. Suara ulun ini kada pas banyak bass. Soalnya suara ulun ini pina ganal, Bang. Jadi mun bass banyak jalan lu bunyinya model kayak itu. Jadi kada tapi jelas. Jadi harus mahing sitilan mic-nya. Dah, hadirin sekalian rahimakumullah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang paling viral. Bahasa orang Wahidi viral ya. Viral itu artinya dalam bahasa Arab masyhur, terkenal, di mana-mana orang tahu, di belahan bumi manapun orang tahu. Bahkan kada hanya di bumi, di langit sejagat raya tidak ada yang tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Mulai zaman dahulu sampai hari kiamat kaina, yang paling terkenal cuma Nabi kita Muhammad. Dan uniknya Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam itu belum lagi sidin lahir ke muka bumi ini, secara jelas kehidupan beliau itu sudah dijelaskan oleh Allah dalam kitab-kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Bangsa Yahudi itu termasuk bangsa yang paling mengenal siapa itu Nabi Muhammad. Kalau hendak berdahuluan kenal antara kita dengan Yahudi, terdahulu Yahudi mengenal Nabi Muhammad. Karena mereka memiliki kitab namanya kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa sebagai pedoman orang-orang Yahudi. Jelas dalam kitab orang Yahudi sejarah Nabi Muhammad mulai lahir sampai hijrah sampai ciri-cirinya disebutkan secara gamblang di dalam kitab Taurat. Coba bayangkan lihat hebatnya Nabi kita Muhammad. Orangnya belum lahir tapi kisahnya sudah jelas tertera di dalam kitab-kitab bahari. Unik benar. Orang Nasrani itu pun lebih dulu mengenal Nabi Muhammad dibanding kita. Terdahulu bukan sidin, karena mereka memiliki kitab namanya Injil. Jelas nama Nabi Muhammad ada di dalam Injil. Seperti dalam Al-Quran diceritakan, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jelas ngaran Nabi dalam Injil Ahmad, terlepas daripada nang berubah-ubah. Maksudnya nih nambah hari nang asli memang kayak itu.
Nah, sekarang kita pelajari sedikit-sedikit. Orang Yahudi itu, Bapak Ibu, mengenal Nabi Muhammad dengan jelas, mengenal Nabi Muhammad kadadenang samar, sehingga mereka itu sebenarnya meyakini bahwa akan datang Nabi di akhir zaman itu, ngarannya Muhammad. Yakin mereka, mereka tahu, tapi mereka ini tidak mau menerima. Itu yang jadi masalah. Bubuhannya ini termasuk orang yang dihinggapi fanatik buta. Nya orang fanatik buta itu ngalih pian merasa bujur sorangan. Itu orang fanatik buta. Kahandak Bani Israel nih ngarannya kami jarnya yang paling banyak bisi nabi. Jadi nabi akhir zaman tumbuhan kami juga nanutupnya. Itu kehendakinya. Tapi Allah kada berkehendak. Allah berkehendak nabi akhir zaman andakannya di Arab. Nah, makanya ada kalau riwayat an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar qala allamani abit Taurata illa sifran wahida kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam ila akhirih. Ka'bul Ahbar itu menceritakan, Ka'bul Ahbar ini orangnya hidup sajaman lawan Nabi, sajaman lawan Nabi kita Muhammad. Orangnya orang Yahudi, tapi Ka'bul Ahbar tidak mau memeluk agama Islam di zaman Nabi Muhammad karena ini Yahudi tolen. Orangnya kada mau asal-asalan umpat ba Islam kecuali meneliti siapa itu Nabi Muhammad. Wah, itu Ka'bul Ahbar. Jadi cara Ka'bul Ahbar bagesah, aku dilajari oleh abahku At-Taurata, sabijian kitab Taurat, illa sifran wahida, kecuali salam berdada. Salam berdada sebijian dipelajari, salam berhilang. Kamana salam bernya? Kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Abah Sidin memasukkan ke dalam peti lalu dikunci rapat-rapat. Nang salam ber itu tadi dirobek, dicarik daripada kitab, lalu dimasukkan ke dalam peti dan dikunci rapat-rapat. Udah tahu akhirnya karena abahnya mematak berita ini. Bingung sih dia. Falamma mata abi, tatkala abahku mati, ya Sidin. Patahtuhu, kubuka. Apa yang disembunyikan abah? Pas abahnya mati dibuka oleh Sayyidin. Faidan, tiba-tiba fihi, di dalam tulisan itu nabiyun, ada kisah seorang nabi. Yakhruju akhir zaman, ia akan keluar pada akhir zaman. Satu tanda di Ka'bul Ahbar, ada orang madahkan Muhammad jadi nabi dan ini dekat dengan akhir zaman. Sebutnya kita tanda nang kawas ini mempelajari. Mauliduhu bi Makkah, lahirnya di Makkah. Muhammad di Makkah lahir, bujur pulang Ka'bul Ahbar nih. Wa hijratuhu bil Madinah, pindah ke Madinah. Pas Ka'bul Ahbar menyaksikan Nabi Muhammad pindah ke Madinah, bujur pulang di sini. Berarti Muhammad nih kayaknya memang bujur Nabi akhir zaman, tapi kada mau berislam belum. Kenapa? Tanda berikutnya belum kelihatan. Apa tanda berikutnya? Wasultanuhu bisyam, beliau menguasai negeri Syam. Tapi saat itu negeri Syam belum bisa dikuasai karena negeri Syam itu masih ditaklukkan oleh pasukan salib. Mereka masih menguasai di situ. Akhirnya Ka'bul Ahbar menunda keislamannya karena tanda ini belum terjadi. Ketika Rasulullah wafat, khalifah diganti oleh Abu Bakar Siddiq. Wafat Abu Bakar Siddiq, diganti Umar bin Khattab.
pas zaman Umar bin Khattab, Umar berhasil menaklukkan Baitul Maqdis yang ada di Palestina. Ketika Umar menaklukkan Baitul Maqdis, ini namanya Sultanuhu Bisyam, pengaruh Nabi Muhammad sampai ke negeri Syam. Ka'bul Ahbar ketika menyaksikan itu, beliau langsung mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mau berislam sini karena sudah melihat tanda-tanda. Itu orang Yahudi bahari bian. Orang Yahudi itu paling mengenal dengan ciri-ciri Nabi Muhammad. Dan nang mana Yahudi nang ahli kitab mengaji bujur-bujur kitab, mereka akan mempelajari siapa itu Nabi akhir zaman. Ketika tanda-tanda itu benar adanya, mereka pasti memeluk agamanya Nabi Muhammad. Nah kayak itu bahari itu kadang nang ujaran orang masuk Islam tuh kada ujaran. Walhamdulillah Islam pun akhirnya berkembang, bisa diterima di mana-mana. Banyak orang-orang yang asalnya tidak searah dengan Nabi akhirnya mau empati dengan Nabi, sampai Islam ke wadah kita. Walhamdulillah Islam sampai ke wadah kita. Alhamdulillah kita dipilih Allah, turunan kita mama abah kita Islam. Secara otomatis kita Islam, alhamdulillah. Tapi ada juga saudara-saudara kita yang masuk Islamnya belakangan. Ada jar na masuk Islam tuh gara-gara mendengar suara adzan 24 jam kada bapagatan. Ada pas inya naik ke luar angkasa, inya mendengar dari luar angkasa orang adzan 24 jam bersambung terus. Mbah Tontong di sini la ilaha illallah, ada pulang Allahu akbar, ada pulang 24 jam jar adzan kada bapagatan. Ada yang dengar. Amun dipikirkan menurut akal masuk aja bang, karena waktu sembahyang tuh lain-lain. Kada usah pian satu apa beda provinsi, beda kabupaten pun waktu sembahyang tuh lain. Tabalong dengan Amuntai wadah kami, Tanjung lawan Amuntai, tadahulu Tanjung adzan pada Amuntai. Kayak itu rumusnya. Bukaan puasa tadahulu Tanjung pada Amuntai. Jadi jebuhannya bila hendak cepat bukaan 4 Tanjung. Itu ada pintar ngarannya. Orang di mana awak berdiam di situ mau empati hukum. Ini kada awak tak Amuntai tetap 4 hukum Tanjung. Nah, ada pintar. Nyaman guru aja tadahulu. Mungkin ada semenit 2 menit tadahulunya lumayan. Lumayan kehandakan nginum es nyior. Han Tanjung lawan Amuntai betetanggaan, beda loh waktu azannya. Masuk akal aja bang. Apalagi Tanjung lawan Banjar talain pulang, Tanjung lawan Kalteng talain pulang, pasti ada jeda sedikit. Jadi mun didengar dari luar angkasa tuh ada orang azan 24 jam, kada mustahil. Pas inya nibah mendengar jar masuk Islam, akhirnya inya membelok agama Islam. Ada na dapat hidayah melewati hal seperti itu. Ada juga orang dapat hidayah itu lantaran mendengar bacaan Quran. Biar dengar bacaan Quran, hati langsung sejuk, nyaman, pikiran tenang, seakan-akan berada di dalam sorga. Inya pun akhirnya memeluk agama Islam. Ada juga yang kayak itu. Ada juga yang masuk agama Islam lantaran kawin lawan orang Islam. Saking cintanya inya dengan lalakiannya, akhirnya biniannya memeluk agama Islam dengan tulus ikhlas. Ada juga lakiannya saking cintanya lawan bibiniannya, akhirnya inya memeluk agama Islam. Ada juga nah kayak itu gara-gara percintaan. Macam-macam jalan Tuhan hendak memberi hidayah itu sangat bermacam-macam. Akan tetapi yang kita garis bawahi, ketika seseorang sudah mendapat hidayah dari Allah, dapat kebenaran, dapat jalan yang benar yang sudah digariskan oleh Allah, itu hendaknya disyukuri. Hidayah itu mahal lebih. Hidayah itu mahal. Kada berataan orang dapat hidayah. Kada berataan orang. Hidayah itu mahal. Pernah diceritakan oleh Sayyidil Habib Guresh Baharun. Beliau ini pernah di perjalanan bertamuan dengan bibinian.
Bibinian ini cukup tua. Lalu si bibini ini berpakaian layaknya orang Islam. Orang boleh, orang Eropa, tapi bakar udung kayak orang Islam. Lalu berduduk berparakan di pesawat dengan Habib. Melihat Habib berpakaian kayak ulama, bergamis, berjubah, maka si bibini tadi memandiri dengan bahasa Arab. Wah, pandiran bahasa Arab. Man antum? Ismi Guresh Baharun. Min Indonesia. Indonesia. Terus pepandiran. Ini pandiran. Pakai bahasa Arab. Dalam hati Habib, ini bibinian alim benar. Lincah bahasa Arab. Orangnya orang Eropa, tapi lincah bahasa Arab. Dan di tengah-tengah perbincangan itu membahas perkara agama Islam. Jadi kayak dalil-dalil dari kitab anu. Bibini ini lincah benar. Jadi jar Habib, alim bujur bibini ini. Kagum, awalnya kagum karena bibini ini alim. Sakalinya babaya betunduk, kalihatan kalung berbentuk salib. Takjub pulang Habib nih. Ini orang Quran hafal, kitab-kitab hafal, tapi kalungnya itu. Karena kok ditebak nih, aneh, manusia aneh. Jadi di tengah kebingungan itu Habib pun memberanikan bertakon. Ibunda, ibu agamanya apa? Aneh lagi jawabannya. Jawaban si ibu tadi, ulun kada agama. Bingung pulang sidin. Maka Quran harap benar, kitab-kitab agama Islam mengerti benar, tapi kalungnya ini salib. Waktu ditakoni agamanya apa, Islam apa Kristen, kan antara dua aja. Tapi jawabannya apa? Tidak beragama. Aneh. Jadi jar Habib kayak apa kisahnya ini? Kalung ini jar sidin pemberian mamako, umaku bahari Kristen Ortodok. Lalu mamaku memberikan aku kalung, ku hargai karena ini pemberian mama. Ku hargai, aku memakai bukan sebagai orang Kristiani, tapi aku memakai hanya menghormati umaku. Lantas kenapa pian hafal Al-Quran? Pian ini orangnya hafal Quran. Iya, aku memang hafal Quran. Lantas kenapa pian kada masuk agama Islam? Aku kada hendak ya sidin. Simpel aja jawabannya. Aku kada hendak. Sampai di situ bisakah pian memaham kisah itu? Artinya hidayah itu sangat mahal. Hafal Quran belum tentu mau memeluk Islam. Mengerti ajaran agama Islam belum tentu orang mau beragama Islam. Kayak itu karena inya kada diberi hidayah oleh Allah. Atau kita sudah Islam, tahu hukum halal haram, tapi tetap menggawe. Tahulah hukumnya menjabla itu pada haram. Tahu tapi hendak. Tahulah hukumnya menyambati orang itu pada haram. Tahu tapi gak tuju. Ini ngaran kada dapat hidayah. Nah makanya hidayah ini mahal benar. Orang rumah parak masjid belum tentu rajin ke masjid. Minta maaf na rumah parak masjid. Kada nyambati pian kada lah. Tapi mun pian dasar kana ke masjid berarti sama. Orang rumah parak masjid belum tentu parajinnya ke masjid. Kenapa? Belum tentu dapat hidayah. Rumah bahigaan lawan majelis ta'lim belum tentu rajin nuntut ilmu. Orang bamajelisan dihiga inya guring. Kenapa? Kada dapat hidayah. Makanya hidayah tuh mahal. Nang bangaran hidayah sekalipun belum tentu penyembahyang. Hidayah tuh ngaran, lakiannya hidayah. Belum tentu juga baik, bisa juga macal. Kenapa? Karena hidayah di tangan Allah. Masjidnya Nurul Hidayah dengaran ya Pak. Cahaya petunjuk, cahaya hidayah.
Tapi apakah semua orang dapat hidayah? Belum tentu. Nah makanya pian mun pian to kawa ka majelis saminggu sakali barang, kawa sembahyang 5 waktu walaupun tidak rutin tapi banyak berjamaah, umpat ke majelis-majelis kebaikan orang bamaulitan, bayasinan, baburdahan, badalailan, katujuh pian. Alhamdulillah tidak semua orang bisa melakukan itu. Tidak semua orang diberikan mampu menggawi seperti itu. Makanya bila pian dapat hidayah disyukuri, alhamdulillah. Nah kayak itu Ka'bul Ahbar dapat hidayah setelah melihat tanda-tanda kebenaran yang disifatkan dalam kitab Taurat yang ada pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pula cerita Sayyiduna Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini kada mau memeluk Islam. Paris itu andakannya di Iran, bukan di Perancis. Itu nama Nara Eiffel. Al-Farisi itu maksudnya orang Iran, negeri Persia, sekarang masuk negara Iran. Salman ini tahu kabar tentang Nabi Muhammad itu ada di Mekah, ada di Madinah, tahu sih Den. Tapi Salman tidak mau memeluk agama Islam. Salman lebih dulu meneliti, karena Salman punya rujukan kitab Bahari, disifatkan Nabi kita Muhammad ciri Nabi akhir zaman la yaqbalu shadaqah, ia tidak mau menerima sedekah. Akan tetapi yaqbalul hadiah, beliau mau menerima hadiah. Itu ciri-ciri Nabi akhir zaman. Salman pun tulak ke Madinah. Ketika Salman berada di Madinah, Salman betakon, bujurlah di sini ada Nabi. Jurang bujur ada Nabi. Kawal aja Salman aku tetamu. Toh kawal jurang. Nabi Muhammad tuh nyaman ditamui. Kenapa maka nyaman ditamui? Nabi Muhammad itu hidup layaknya orang-orang biasa. Nabi rumahnya kada berpagar, Nabi rumahnya kada bersatpam. Dada Nabi santai, dada enak kayak kita. Lawan Nabi itu memilih hidup sederhana. Kada hendak Nabi memilih hidup mewah. Coba jangan Nabi rumahnya mewah, dijaga satpam berlapis-lapis. Imbah itu pulang rumahnya pagarnya tinggi. Kira-kira orang miskin nyaman lah baparak lawan Nabi? Kada. Tapi Nabi memilih hidup sederhana sehingga orang miskin tuh nyaman baparak lawan sidin. Bahkan orang-orang ahlus suffah hidupnya di emperan, di pelatar rumah Nabi kita Muhammad. Biar lamunnya masuk ke Raudhah di Madinah. Biar bila masuk ke Raudhah itu biar pasti ada tetamu model bapak panggungan. Ada panggung, diolah orang model panggung. Itu di belakang rumah Nabi. Di belakang rumah Nabi. Di belakang situlah tempat diamnya ahlus suffah yang dipimpin Abu Hurairah. Bila Nabi makan, umpat makan, Nabi kada makan juga. Belajar terus lawan Nabi. Di situ pangguringan. Kenapa orang miskin ini nyaman beparak Nabi? Karena Nabi orangnya sederhana. Coba jangan Nabi sugih, ngalih pian beparak. Tuh Nabi nama milih lah. Munnya Nabi hendak sugih pada Nabi Sulaiman. Karena alam ini ampun Rasulullah, kuncinya alam ini ada pada Nabi. Mun Nabi hendak sugih nyaman, lebih hebat daripada Nabi Sulaiman. Tapi Nabi nang kada hendak. Ada kita nih kehendakan sugih. Alam ini kada dampun kita, cuma kita kehendakan sugih. Lalu karena kehendakan sugih, lalu menghalalkan segala macam cara. Kada peduli tanah orang nanti kakak. Orang dibungulani, orang nanti tipu. Napa-napakah kehendakan sugih? Sampai ngaji babi ngepet, sampai bagaduh tuyul, sampai bagaduh nang kuyang, sampai bagaduh nyiblorong dan lain-lain sebagainya. Pesugihan-pesugihan yang dilarang di dalam agama Islam. Jadi Salman datang ke Madinah, memaraki Nabi kita. Ya Muhammad, ya Salman. Salman kan kada Islam belum. Ya Muhammad, hadhihi sadaqah.
Ini sedekah. Ulun bariakan kesepian. Apa jawaban Nabi kita Muhammad? Wahai para sahabat, ini ada sedekah, silakan buah nikam bagi beratan. Nabi jangankan menerima, menjapai aja kada. Han. Salman, bujur tandanya nek. Ini tanda sebuting sudah benar. Salman pun melihatkan Nabi, sahabat Nabi berbagi. Bulik Salman. Kada lawas datang pulang Salman. Ya Muhammad, hadhil hadiyah. Wahai Muhammad, ini hadiah. Maka Nabi pun mau mengambil. Nabi menerima, dimasukkan Nabi, dibawa bulik Nabi. Salman pun langsung mengatakan, ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Kenapa Salman berislam? Dua tanda yang disebutkan dalam kitab Bahari terjadi pada diri Nabi kita Muhammad SAW. Sedekah Nabi kada mau menerima, tapi Nabi mau menerima hadiah. Padahal apa bedanya sedekah dengan hadiah? Sama pada pemberian. Ya ada. Misalnya ini duit 100.000 diberiakan orang ke kita, kan sama pada diberiakan. Kenapa? Maka babida hukumnya babida disambatan. Karena disambat sedekah, maka duit ini jadi sedekah. Karena disambat hadiah, maka duit ini jadi hadiah. Coba pian sambat niati ini zakat, maka duit itu jadi zakat. Muntung nama membedakan, bandanya sama pada diberiakan. Paham gak pian? Nah sama halnya ini, adab. Bila pian memberi lawan orang nang taka bawah pada pian, kada apa-apa pian yang bersedekah. Misal ada orang minta-minta, Pak Bu sedekahnya Pak. Nah langsung kita munjuki, nah deng sedekah dari ulun, nah nek sedekah dari ulun, kada apa-apa. Tapi lamun pian mau unjuki tuan guru, pian mau unjuki Habib, kada layak pian berucap sedekah. Guru bersedekah wan pian guru wae. Pian kira guru tukang ngemis kah? Itu luput. Adab bila kita hendak memberi lawan tuan guru, sambatannya hadiah, bukan sedekahnya. Ada orang ada tahu di bahasa, pian. Oh guru aja nak bersedekah guru aja. Bersedekah guru berinya sedekah. Padahal kayak alaikum lagi. Han. Itu salah sambat ngarannya. Jadi bujuri sambatan kita. Bila hendak memberi orang-orang mulia, hendak memberi orang-orang yang kita anggap lebih daripada kita, sambat ngarannya hadiah. Itu. Nah, bahadiah guru we. Nah, bahadiah pipa. Nah, itu. Kalau kita mau juki Habib toh ada lagi yang lebih bagus. Napa? Jangan disambat hadiah sambil buatakan ke kantong sidin hak pian bipe. Nih hak pian, karena alam semesta ini ada barakat datunya. Kalau datunya kadada, mana ada alam semesta? Maka berarti kita mencicipi alam ini, mendapatkan kenikmatan di alam ini, itu berkat datuknya para habaib. Lalu kita bila bawa unjukan sidin hak pian bipe. Tuh orang badab. Nah makanya lain juga pang orang berilmu lah orang bungol, lain juga pang orang mengerti agama lawan nang kada. Makanya tugas kita nang mana kada mengerti agama ayo belajar, nang mana kada mengerti hukum agama ayo ke majelis supaya talinga beluang. Jangan beumuran talinga pampan, bawa ke majelis supaya tahu ini hukum mahukum, supaya tahu ini adab ma'adab. Jangan sampai kita hidup kada beradab. Kita belajar supaya kita hidup beradab. Ya walaupun mungkin adab kita nih belum sempurna, tapi kita berusaha untuk jadi orang baik. Yang paling hebat adabnya, paling bagus adabnya cuma Nabi kita Muhammad SAW. Tapi kita meniru sedikit-sedikit kayak apa adab Nabi kita tiru sedikit-sedikit. Jadi dengan adanya kita mengingat Nabi Muhammad ini,
kita berusaha untuk memahamkan generasi muda, anak-anak muda yang meneruskan kita di Benua, supaya mereka ini paham urusan agama. Jangan lagi artinya kita tuh terlena urusan dunia. Bilanya ka majelis tuntut ilmu bujur-bujur, jangan ka majelis sambil guring wara, teguring sekali sabagas kada apa-apa, mun guring taros langganan mepe kisah. Bila sampai ke majelis Fatihah ja guru, taqabbalallahu minkum, hanyar cagat mata. Kayak itu teruslah. Memang ke majelis itu ada berkahnya, tapi ilmu kan ada dapat. Jangan guring terus ke majelis. Sekali sabagas mah guring. Amun guring terus tungarannya luput, majelis diulahnya tilam. Majelis diulahnya kaguringan, luput naga itu. Jangan. Tulak ke majelis bujur-bujur. Imbah itu belajar kita tulak ke majelis, jangan mencari nang lulucuannya wara. Silahkan, misalnya tuan guru tuh bisa menghibur anak muridnya, bagus. Maulah tatawa, bagus. Untuk rileks di pengajian. Tapi lamun tatawa terus mulai pamulaan sampai pampihan, tatawa aja, itu malah kada dapat ilmu. Nang ingatnya tatawaannya wara. Jadi belajar di majelis itu pun ada tatawaannya, itu cuman kambang-kambangnya. Intinya bukan tatawaannya itu, intinya ilmunya nanti dipetik. Mun masalah tatawaannya tuh bisa kenanya berjalan sorangan, kena ada anu tahayau pina anu tatawa, kada jadi masalah. Tapi jangan dijadikan tujuan bila ke majelis tuh mencari nang lucunya wara, luput. Pian mun hendak mencari nang lucunya itu Soleh lawan Andri lebih harat, Haji Bulon lebih harat lawan Malih Tongtong itu. Jadi kita ke majelis niatnya mencari ilmu. Kalau toh ternyata di majelis ada lelucuannya, itu bonus, paham gak? Nah kayak itu, jangan dibapasang mulai rumah berdahulu. Anu ajar kita pacang sakit parut pulang malam ini tertawaan berdahulu kayak itu. Nah itu aja salah nih, bujuri niatnya supaya kada keliru, supaya kada salah. Lalu generasi kita nih kawa memaham agama dengan bujur. Oh ini loh Nabi Muhammad, oh ini loh Nabi kita, kayak apa sifat sidin, kayak apa tawaduknya sidin, kayak apa orangnya santunnya lawan orang lain, kayak apa perkataannya bagus, tidak pernah menyakiti orang lain, kayak apa Nabi berbuat perbuatan sidin kada pernah menyakiti orang lain. Kita berusaha menuruti itu. Nang dituruti ini nang sifat-sifat sidin. Amun khususiat sidin jangan dituruti. Ndak kawa. Nabi kawa membelah bulan, kawalah kita nuruti. Ndak kawa membelah bulan behiman. Nabi jangan kawa. Nabi kawa mengeluarkan banyu di antara jari jemari beliau. Kita kawalah keluar sini. Nawa. Dede banyu keluar. Kita nih banyu andekannya spesial dah. Ada banyu nang keluar di katiak ngarannya burket, bubur ketek. Ada banyu nang keluar di awak ngarannya paloh. Ada banyu nang keluar di kamaluan macam-macam. Bilanya pina sasak udah pipa tuh berarti kameh hendak keluar. Kameh akan ampe hiba are-are. Bila pina syahwat terhatan tinggi, ada keluar basah-basah likat putih bersih kada bebau, mazi ngarannya. Awak rahatan uyuh benar begawi, lalu bekameh keluar banyu nalikat karoh-karoh tapi kada bebau, mairingi bah banyu kameh ngarannya banyu wadi. Banyu wadi lain banyu wadi kesan mancok. Bila ada banyu nang keluar setelah puncak syahwat, banyunya tuh keluarnya memancar, imbah itu terasa nyaman dan bebau ciri khas nang spesial, itu ngarannya banyu mani. Sama andakannya satu pipa beberapa jalur air keluar. Nah dinto lain-lain penyebabnya kuasa ilahi. Di situ aja kita bisa keluar banyu, tapi di sini kawalah keluar banyu. Ada awak di sini nah, ada awak. Nabi Muhammad bisa, tuh kan kau dituruti. Nabi babini 9 boleh bagi Nabi, bagi umat 4 jatahnya. 4 tugin hiih mun dapat.
Perjuangan mendapatkan anak nomor 2 aja susahnya minta ampun. Karena filosofinya seperti ini. Nah, ini bini pertama ibu jari nih. Nih nang telunjuk nih bini kedua. Jari tengah bini ketiga. Jari manis jari keempat. Ibu ke apa? Bini keempat. Bila kawa meluncat ke jari telunjuk, nyaman meluncat ke jari tengah. Nyaman juga berturun ke jari manis. Bila berhasil mendapatkan 2, kada lawas lagi pacang dapat 3. Mendapatkan 4, beluncur sedikit dapatan. Tapi ini malacong di sini jauh. Ini nah jauhnya, loloncatannya lompat tinggi. Nang ini nang perjuangan antara hidup dan mati. Ano jarnya lake, aku sudah batakon dah 3 dah tuan guru banyak. Dasar tanganku ini nah ciri babini banyak. Ayo ha nyambene. Itu papa babini hapian. Ulun hanya semalam batakon lawan orang sebelah tak. Tangan ulun ni ada ciri membunuh laki rahatan guring. Jadi jernya laki muka itu banyak bertahan nih aku di bini yang pertama. Nah, lapah dak? Lapah. Ayo aja nyambini hendak babini tinggal tunjuk. Nyaman lah kada bertunjuk. Tinggal tunjuk. Nih. Ini ditatak, nyaman lah. Nih, ada nyaman, makanya perjuangan, Nino. Karena rata-rata bibinian itu kada mau ngawinakan lakinya. Rata-rata, tahu am di Pulau Tilore. Kira-kira mau kah ngawinakan laki? Hah, nyaring nyahon. Bini siapa itu? Mau lagi kira ngawinakan laki? Oh bo, maukah ngawinakan laki? Maulah ngawinakan laki. Oh nang kerudung kuning. Maulah ngawinakan laki. Udah mau lah kok. Rata-rata udah mau. Makanya bila ada binian tuh nang mau dengan tulus ikhlas ngawinakan laki, itu termasuk binian yang sulit ditemukan di akhir zaman. Manusia langka atau ulun ada buaya tak kamu bibinian minta banyu lawan ulun memintakan laki sidin supaya laki sidin mau bebini. Biasanya datang ke rumah guru minta akan banyu supaya laki kada bebini. Ini lain kebalikannya, guru bari laki ulun banyu supaya mau bebini. Pian kan nyuruh mahaji ulun dengan tulus ikhlas menyuruh inya nang kada mau. Han adelih lalaki nang kada mau disuruh. Jaka nyuruh ulun laju pada pesawat. Han. Ada rupanya lalaki nang kayak itu pian. Sampai pinta akan sirin banyak ulun tiup pekan. Cuma kada kabul belum. Dah mau nyalangi tetap dah mau babini. Ah jol ya benar ngene jakanya sidin tuh nabi ni ulun wah babintar sehari-hari tak apa ayolah kasih guru kita hendak babini ha nyaman bener hayal. Tapi kebanyakan binian pasti menentang tamasok bukan Pulau Telo karas juga mau juga mengizinakan laki. Padahal buaya pian mau sadar diri akhir zaman ini tak banyak bibinian pada lakian. Tak banyak binian, lakian sedikit ya. Kada mayu bagi karena kebanyakan binian. Makanya saran ulun supaya kebahagiaan bisa dirasakan bersama-sama, izinkan laki pian kawin lagi. Supaya wanita-wanita lain itu bisa merasakan bagaimana bahagianya berpasangan di dunia ini. Jangan pian egois ibu-ibu. Jangan egois. Karena laki Anda itu bisa jadi dititipkan ke Anda, bisa jadi suatu saat dititipkan ke wanita lain. Saat dengan Anda, ya dengan Anda terima, dengan wanita lain terima dengan wanita lain. Saran ulun ayo belajar pian menerima. Mudahan mau menerima. Bulik daripada acara ini harus mendapatkan perubahan. Perubahan diantaranya mau mengizinkan laki kawin lagi. Setuju ibu-ibu?
Menyaring. Lalakiatnya akur kada? Kalau kita babini lagi akur kada? Akur kada? Kada wani jawab. Nyembini mencirau mata. No aja nyembini, wani jawab jawab. Kisah bibinian nih juga. Intinya buai mun dijalani nyaman coba jalani dulu. Jangan menyerah di tengah jalan. Coba jalani. Siap mencoba? Hah? Akon kada? Oh kada hendak mencoba. Kasihan abahnya le. Tapi ulun ada buai diucapi orang pas ucap kene. Hakon kah jualan laki pian kawin lagi atau hakon kah pian di madu kado jeberatan. Lalu ada nama angkat tangan hakon guru aja asal pian lakinya jangan kayak itu. Ada buaya pas ulun cara pakai itu hakon aja asal pian lakinya ulun lehati barangnya kada pas. Jangannya barangnya pas sah ulun pinta nomor HP-nya pian. Ulun tunti itu bang. Ada tahu itu was betawar ya kalau ada apa ya betawar hendak nang bujang kanang balo kayak kalau cuma melihat ulo barangnya kayak apa itu nah. Mau juga gini ini bila mau ini para dampeh tak ya Rasulullah. Nah jadi ayo kita sama-sama belajar sebagaimana orang-orang dulu tadi mempelajari kayak apa Nabi Muhammad. Ayo kita sebagai pemeluk agama Islam jangan sampai ketinggalan mempelajari Nabi Muhammad. Pesan ulun kepada pian barataan, mulai hari ini, mulai malam ini, ayo tambahi pengetahuan pian tentang Nabi Muhammad. Rajin-rajin membaca buku yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Rajin-rajin mendengarkan majelis yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Rajin-rajin supaya apa? Tambah paham, tambah mengerti agar bisa mencontoh bagaimana itu Nabi Muhammad. Inilah naulun sampaikan, mudahan ada barokah manfaatnya, mudahan hadir barataan panjang umur sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal qabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampe, nang mana tak hutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum ba anak lakas bisi anak. Yang sudah bisi anak-anaknya pasian dan kita beratan hidup berberkat selamat sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman wafat membawa iman masuk surga bighairi hisab, kumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.